Hodie incoquamus puls ciceris. Ut puls ciceris paretur, recipias septem elementa. Ciceres in canistro, sal, aqua, butyrum sesaminum, hoc est tahini, oleum olivae, non magnum allium, et citreum. Primum canistrum cicerum quodam instrumento aperio, et nunc per collum aquam defundo, et ciceres in machinam culinariam impono. Paulum aquae addo, et cooperculum adfigo. Nunc machinam accendo. Machina operanti putamine allio removeo, et ad pultem addo. Nunc citreum volvo, ut facilius succum extrahere possum. Dimidium seco et terebro, terebro, terebro. Bene. Succo e toto citreo extracto, cooperculum e machina removeo. Hoc in modo. Et succum citrei ad pultem addo. Butyrum sesaminum quoque addo. Semper ad paropsidum adhaeret butyrum sesaminum. Nunc satis salis addo, et cooperculum repono, et machinam iterum accendo. Post non nullas secundas machinam iterum aperio, et ultimum elementum, oleum olivae, addo. Puls liquidissima debet ante oleum additum erit. Iterum machinam accendo, ad pultem miscendum. Bene, confecta est, et gratias, filia. Libenter. Ecce, puls ciceris. Oleum olivae infundo, et pulverem capsici spargo. Nonne pulchre videtur? Bacula carotae habeo, et cum pulte gusto et comedo. Puls sine capsico mihi placet. In proximum, sapiat! Sapiat!